Зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Елхоты байгом хъӕууонхӕдзарадон равдыст «День поля», зӕгъгӕ. Уый у афӕдзы ӕппӕты стырдӕр хъӕууонхӕдзарадон мадзал Цӕгат Ирыстоны. Аграритӕ дисы цӕмӕй бафтыдтой, уый радзурдзыстӕм. Ацы аз фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ ӕртӕ азӕй афтӕ азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн фиддонты фиддонты дӕттыны фӕткмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Хъӕугӕ информаци кӕм ис базонӕн, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Хонӕм нӕ республикӕйы цӕрджыты, нӕ уазджыты, нӕ централон Костайы номыл паркмӕ. 1990 дыккӕгӕм азы нӕ бӕстӕйы фыццаг хатт сбӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы бон. Уӕд ыл Цӕгат Ирыстоны дӕр алы аз зӕрдиагӕй сӕмбӕлынц. Бирӕ национ республикӕйы ацӕуынц алыгъуызон мадзӕлттӕ. Цымӕ цас та бӕрӕгбон цӕмӕй цымыдисаг уыдзӕн? Хъӕугӕ хойрӕгтӕн сӕ кӕцыдӕртӕ Цӕгат Ирыстоны уӕй кӕндзысты уыцы-иу аргъӕй. Ӕргътыл цӕмӕй ма ӕфтауой, уый тыххӕй сӕрмагонд бадзырд республикӕйы экономикон рӕзты министрад бафыста ӕхсӕз стыр дуканиимӕ. Хыгъды ис 12 хойраджы. Стуры ӕмӕ карчы фыд, нӕлхӕ ӕмӕ зети, айк, сӕкӕр, дзул, пырындз, сауфагӕ, картоф ӕмӕ къабуска. Уый тыххӕй фехъусын кодта экономикон рӕзты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Томайты Хъазыбег. Хойрӕгты чыргъӕд снысан кӕнын ӕмӕ сӕ ӕргъты рохтыл ӕрхӕцын Цӕгат Ирыстоны разамынд бабар кодта дзуапдӕттӕг министрадӕн. Уымӕй уӕлдай специалисттӕ баныхас кодтой стыр дуканитимӕ. Ног фӕткы тыххӕй информаци хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕзындзӕн дуканиты сӕрмагонд стендтыл. Уый фӕстӕ фӕлхасгӕнджытӕн сӕ бон уыдзӕн хойрӕгтӕ ӕлхӕнын бӕлвырд аргъӕй. Елхоты цӕуы егъау равдыст «День поля», зӕгъгӕ. Ацы равдыст фыццаг хатт сарӕзтой ӕртӕ азы размӕ. Ивгъуыд аз коронавирусы пандемийӕйы аххосӕй арӕзт не рцыд. Мадзалмӕ саккаг кодтой сыхаг регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Фылдӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Комбайнтӕ, трактортӕ ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон техникӕйы ӕндӕр хуызтӕ. Тӕккӕ егъаудӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Равдыст «День поля», зӕгъгӕ, дуӕрттӕ байгом кодта Елхотты, кӕд боныхъӕд сӕ хуыздӕртӕй нӕ рауад, уӕддӕр дзы ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Равдысты цы техникӕ равӕрдтой, уыдон ӕмбис абон балхӕдтой хъӕууонхӕдзарады раззагдӕр куыстуӕтты минӕвӕрттӕ. Бренд-менеджер Сергей Шпика куыд радзырдта, афтӕмӕй равдысты уӕйгонд ӕрцыд техникӕйы дыууӕ иуӕджы. Представлен трактор шестой. Адӕмы рӕгъмӕ рахастам ӕхсӕзӕм серийы трактор, комбайнтӕ, ротарон хӕдтулгӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ дӕр. Уыдон нартхор ӕфснайынц, афтӕ ӕфсир ӕнӕхъӕнӕй сисынц. День поля равдысты Сергей Шпик архайы фыццаг хатт ныр фӕнд кӕны ацы равдыстмӕ ӕрвылаз цӕуын. Хъӕууонхӕдзарадон мадзал бабӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз. Ӕрныхас кодта ацы къабазы раззагдӕртимӕ. Хъӕууонхӕдзарады къабазы техникӕйы 110 иуӕджы техникон гӕнӕнтӕ равдыстой. Сӕ продукци адӕмы рӕгъмӕ рахастой 12 фирмӕйы. Уыди ма дзы зайӕгойтӕ ӕмӕ фосдарынадимӕ баст куыстуӕтты продукци дӕр. Плюс еще такой, что кого мы... Цы архайджыты ӕрбахуыдтам, уыдон лӕварӕй ам равӕрдтой сӕ продукци. Цалдӕр азы размӕ нӕ республикӕйы нырыккон техникӕ фаг нӕ уыд, фӕлӕ ныр уавӕр аивта. Ахӕм равдыстытӕ аразын у тынг пайда. Ацы равдыст фыццаг хатт ацыд 2008 азы. Ивгъуыд аз арӕзт не рцыд коронавирусы пандемийы аххосӕй. Уый хыгъд ацы аз ацыд егъаудӕрӕй. Мадзалмӕ ӕрцыдысты ӕндӕр регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Равдыст ахӕсдзӕн дыууӕ боны. Пелиты Сабина, Дзагурты Батрадз, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сабырдзинады проспекты куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцойты Алан ӕмӕ арӕзтады управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Беслехъоты Зауырбег. Горькийы номыл уынгӕй Куйбышевы уынджы онг фӕндаг кӕм ивынц, уым куыстытӕ цӕуынц сӕрмагонд технологитӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Плитаты ныффидарӕн хъӕуы рӕстӕг, уый тыххӕй уыцы бынӕтты хъӕугӕ ӕмгъуыдмӕ куыстытӕ урӕд ӕрцӕуынц. Беслехъоты Зауырбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕ хӕрзхъӕддзинад хъуамӕ дызӕрдыггаг ма уа. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, горӕты сӕйраг уынджы рацарӕзты дыккаг къӕпхӕн фӕуыдзӕн ацы аз ноябры. Фыццӕгӕм апрелӕй аивта ӕртӕ азӕй авд азы онг сывӕллӕттӕн фиддонты уагӕвӕрд. Уый фӕдыл ныййарджытӕм фӕзынд бирӕ фарстатӕ. Арӕх ӕххуысагур баздӕхынц регионы разамынды центрмӕ дӕр. Ныр фиддонтӕ нысангӕнгӕйӕ ӕргом здахдзысты ӕрмӕст бинонты ӕфтиӕгтӕм нӕ, фӕлӕ ма кӕсдзысты исбонады уавӕрмӕ дӕр. Бӕлвырддӕр информаци базыдтой ме мкусджытӕ. Ӕртӕ азӕй авд азы онг сывӕллӕттӕн фиддонтӕ фидынц ивгъуыд азӕй фӕстӕмӕ. Ацы аз Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ фиддонты бӕрц фӕивта. Ныртӕккӕ иу сывӕллон исы регионы фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрцы 50%, 75% ӕмӕ 100%. Фиддон нысангӕнгӕ ӕрмӕст бинонты ӕфтиӕгтӕм нӕ кӕсдзысты, фӕлӕ ма исбонады уавӕрмӕ дӕр. Уыимӕ ма снысан кодтой ногдзинад, бинонтӕм ӕфтиӕгтӕ ӕппындӕр куы нӕ хауа, уӕд. Имущественное положение семьи. Исбонады уавӕр бӕрӕг кӕндзысты бинонтӕн фатер кӕнӕ хӕдзар ис ӕви нӕ, уымӕ гӕсгӕ. Бинонтӕй кусынхъом цы адӕймаг у, уымӕ хъуамӕ ӕрвылмӕй ӕфтиӕгтӕ хауа. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, мызд, пенси, стипенди ӕмӕ ӕндӕр ӕфтиӕгтӕ. Фиддон парахат у, фӕлӕ республикӕйы цӕрджытӕм сӕвзӕры бирӕ фарстатӕ. Ӕрвылбон 100 курдиатӕй фылдӕр райсынц регионы разамынды центры. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй курдиӕттӕн сӕ фылдӕры сбӕрӕг вӕййы, республикӕйы цӕрджытӕ фаг информаци кӕй нӕ зонынц, фиддонтӕ нысан кӕныны фарстайы фӕдыл ӕмӕ цавӕр гӕххӕттытӕ хъӕуы, уый дӕр. Фарстатӕ бирӕ кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ дзуапдӕттӕг ведомствойы уӕлдай егъау информацион кампани снысан кӕндзысты регионы разамынды центры. Мы стараемся давать максимально. Архайӕм адӕмӕн бӕстонӕй хъуыддаг ӕмбарын кӕныныл. Куысты рӕстӕг куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй цӕрджытӕ фаг информаци нӕ зонынц. Уымӕ гӕсгӕ регионы разамынды центры хицауад уынаффӕ рахаста дзуапдӕттӕг ведомствойӕн баххуыс кӕнын, снысан кодтам информацион кампани. Республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ иумӕ бацӕттӕ кӕндзысты алыхуызон материалтӕ. Апарахат сӕ кӕндзысты канд дзыллон информацион фӕрӕзты нӕ, фӕлӕ ма социалон хуызӕгты дӕр. Регионы разамынды центр информацион компанитӕ аразын фӕнд кӕны ӕппынӕдзух. Фылдӕр се ргом аздахдзысты, курдиӕттӕ сӕм цы фарстаты фӕдыл ӕрбацӕуы, уыдонмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ацыд регионалон ахуырадон практикон конференци. Фембӕлды сӕйраг нысан – медицинон ӕххуысы системӕйы райрӕзт. Уый у национ проект здравоохранение-йы ӕххӕст кӕныны ахсджиаг домӕн. Мадзалы архайдтой Цӕгат Ирыстон ӕмӕ сыхаг республикӕты профессортӕ ӕмӕ медицинон ахуыргӕнӕндӕтты дохтыртӕ. Конференци у хорз фадат дохтырты фӕлтӕрдзинад парахат кӕнынӕн. Уыимӕ ма фембӕлды ӕрдзырдтой пандемийӕйы рӕстӕджы медицинон кусджыты ахсджиаг куыстыл. Сегодня были заслужены Конференцийы бакастысты аналитикон докладтӕ. Ӕмбырды архайджытӕ сын скодтой стыр аргъ. Уӕлдай ӕргом здӕхт ӕрцыд Цӕгат Ирыстон ӕмӕ сыхаг республикӕты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы ӕмгуыстады фарстатӕм. Докладты фӕнысан кодтой фӕстаг 10-15 азы статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрдзырдтой, бакусын кӕуыл хъӕуы, уыцы фарстатыл. Дзӕуджыхъӕуы дыккаг аз цӕуы конкурсон ӕркаст программӕ «Земский учитель»-мӕ гӕсгӕ. Уӕлахиздзаутӕ куысты ныллӕудзысты хъӕуты. Иутӕ уырыссаг ӕвзаг дӕтдзысты, иннӕтӕ фӕсарӕйнаг, чидӕртӕ та математикӕ, физикӕ ӕмӕ хими. Кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахӕсдзӕн сӕрмагонд къамис. Ахуыргӕнджыты фӕлварӕнты тыххӕй бӕстондӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Уымӕн ныхасы бар Фатимӕ, де зӕр хорз. Де зӕр хорз, Феликс, раст зӕгъыс, ныртӕккӕ ахуыргӕнджытӕн цӕуы сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрӕггӕнӕн фӕлварӕнтӕ. Хуыздӕртӕ ацӕудзысты кусынмӕ хъӕутӕм. Афтӕмӕй федералон программӕйы фӕлгӕты районты ӕмӕ хъӕуты скъолаты фылдӕр кӕны ахуыргӕнджыты нымӕц. Конкурсы бацархайыны фадат ис куыд фӕстаг курсы студенттӕн, афтӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр. Сӕ иу Дарья Ночкина. Ӕрыгон специалист цӕттӕ у хъӕуккаг скъоладзаутӕн англисаг ӕвзаг амонынмӕ. Первый этап конкурса. Конкурсы фыццаг къӕпхӕны бацахстон фыццаг бынат. Мӕ зӕрдӕ дарын, ӕнтысджынӕй кӕй ацӕудзынӕн ацы къӕпхӕн дӕр. Программӕмӕ куы бахауон, уӕд ме хцайы фӕрӕзтӕй балхӕндзынӕн англисаг ӕвзаджы кабинетмӕ хъӕугӕ техникӕ. Ацы аз конкурсы архайынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 43 адӕймаджы. Фиддон райсын ӕмӕ куысты ныллӕууыны фадат ис 15 ахуыргӕнӕгӕн. Алчидӕр сӕ райсдзӕн милуан сомы. Цард афтӕ рауайы, ӕмӕ адӕймаг куы фӕвӕййы йӕ ахуырмӕ рауагъдонтӕ, мӕнӕ нӕ университеты рауагъдонтӕ, то не ссарынц куыст, сӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуа, ахӕм. Ӕмӕ иумӕ гӕсгӕ мӕнӕ йӕ чи рхъуыды кодта, уый тынг хорз хабар бакодта, уымӕн ӕмӕ абон мах ӕркӕсдзыстӕм, ӕмӕ хуыздӕр сӕ чи у. ацы фӕлварӕнты, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зӕгъдзыстӕм, цӕмӕй ацӕуой ӕмӕ Ирыстоны скъолаты ахуыргондтӕ ӕмӕ кусгӕ кӕной, мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕной. Учитель Цӕгат Ирыстоны хӕст кӕнын райдыдтой ивгъуыд аз. Йӕ фӕлгӕты районты скъолатӕм кусынмӕ ацыдысты 16 ахуыргӕнӕджы. Программӕйы сӕйраг домӕнтӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгӕй бакусын хъӕуы фондз азы. Хъӕуты скъолаты фылдӕр нӕ фаг кӕны физикӕ, хими, математикӕ, фӕсарӕйнаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Ныртӕккӕ мӕ цӕсты дардтон ӕмӕ куыддӕр мӕм вазыгджын фӕкаст ӕмӕ математикӕйы ахуыргӕндтӕ фаг нӕ кӕнынц нӕ районты скъолаты, нӕ хъӕуты скъолаты. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй мах ацы хъуыддаг афтӕ сывӕрӕм, сывӕллон кӕм нӕ райгуыра, хъӕу уа, сахар уа, хъуамӕ уыцы бартӕм уа ӕмӕ ахуыр кӕна, ахуыр кӕна мӕнӕ абоны бон куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ. Конкурсы ӕвзарӕн къӕпхӕнӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты дыккӕгӕм июлы. Программӕ «Земский учитель» ӕххуысӕй ног ахуыры аз педагогтӕ кусын райдайдзысты сӕ ног куысты бынӕтты. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы ахуырады ӕмвӕзад дӕр бӕрзонддӕр кӕндзӕн. Феликс. Бузныг, Фатимӕ, дӕ бӕстон раныхасӕн. Мах та дарддӕр нӕ программӕ хӕццӕ кӕнӕм. Райсом ӕппӕт бӕстӕ дӕр кадджын уавӕры бӕрӕг кӕндзӕн Уӕрӕсейы бон. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнынц бӕстонӕй. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн бӕрӕгбоны фӕдыл цӕттӕ кӕны цымыдисаг программӕ. Цавӕр, уый тыххӕй та нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Сабаты Дзӕуджыхъӕуы сӕрибардзинады фӕзы республикӕйы цӕрджытӕ сбӕрӕг кӕндзысты Уӕрӕсейы бон. Бынӕттон администраци бӕрӕгбоны фӕдыл цӕттӕ кӕны цымыдисаг программӕ. Адӕмы бахъӕлдзӕг кӕндзысты концертон фӕзы. Ӕрвылаз амидингӕнджытӕ архайынц мадзалмӕ ногдзинӕдтӕ бахӕссыныл. В этом году мы Ацы аз нӕ бафӕндыд бахӕссын цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ. Уыдзӕн нӕм гом арвы бын театр, ацы хатт ма фӕхондзыстӕм хъазахъхъӕгты зарӕггӕнджыты къорд дӕр. Бӕрӕгбон тынг цымыдисаг уыдзӕн. Мадзал барӕсугъд кӕндзысты нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къорды архайджытӕ дӕр. Дзанайты Ольгӕ сын разамынд дӕтдзӕн афтӕмӕй. Уазджыты удӕнцойӕн фӕзы снысан кӕндзысты бадӕн зонӕ. Концерт фенӕн уыдзӕн лӕвар. Райдайдзӕн изӕр авд сахатыл. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фарон бӕрӕгбон низы тыххӕй ацыд онлайн хуызы. Уымӕ гӕсгӕ ацы аз бӕрӕгбонмӕ уӕлдай ӕхсызгондӕрӕй ӕмӕ бӕстондӕрӕй цӕттӕ кӕнынц. Чем больше будет гостей, Бӕрӕгбонмӕ бирӕ уазджытӕ куы рбацӕуа, уӕд сценӕйыл чи архайдзӕн, уыдонӕн дӕр ӕхсызгондӕр уыдзӕн. Низ нӕ фӕкъуылымпы кодта, адӕм ӕрымысыдысты егъау бӕрӕгбӕттӕ. Ныр сын ногӕй фадат уыдзӕн бӕрӕгбон архайын. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ сараздзысты горӕты сӕйраг парчы дӕр. Республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетимӕ иумӕ цӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбоны мадзал. Студенттӕ архайдзысты концертон программӕйы. Цӕгат Ирыстоны цӕры бирӕ адӕмыхӕттытӕ, уымӕ гӕсгӕ алы бӕрӕгбонмӕ дӕр бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Ивгъуыд аз пандемийӕйы рӕстӕг дӕр профилон министрад архайдта бирӕ мадзӕлтты. Цӕттӕ кӕнӕм рӕсугъд ӕмӕ стыр концерт. Хонӕм нӕ республикӕйы цӕрджыты, нӕ уазджыты, нӕ централон Костайы номыл паркмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕйы зӕрдӕмӕ хъуамӕ фӕцӕуа уыцы бӕрӕгбон. Фарон разӕгъгӕйӕ мӕнӕ цы рыны бын бахаудыстӕм, уый нӕ нӕ бауагъта уыцы бӕрӕгбон рӕсугъдӕй сымбӕлын, арвитын ӕмӕ уӕддӕр бӕрӕгбон хъуамӕ уа бӕрӕгбон. Уӕрӕсейы бон бӕрӕг кӕнынц ӕппӕт бӕстӕйы дӕр. Дыууын иу азы размӕ 12 июны фидаргонд ӕрцыд паддзахадон хӕдбардзинады тыххӕй деклараци. 1994 азы та ацы бӕрӕгбон ссис паддзахадон. 2000 дыккӕгӕм азы та йын радтой ног ном. Гӕззаты Зӕринӕ, Хъараты Маринӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сабиты мидбылхудтӕн ахӕм нысанимӕ акци «Мы вместе» бархионтӕ бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны реабилитацион хайады чысыл пациентты. Семӕ ӕрбакодтой уарзон мультипликацион кинонывты хъайтарты. Уыимӕ ма сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ балхӕдтой алыгъуызон лӕвӕрттӕй. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕрвылбон дохтырты ӕркаст, процедурӕтӕ, хостӕ. Сывӕллӕтты республикон рынчындоны реабилитацийы хайады ныртӕккӕ дзӕбӕхгӕнӕн курс цӕуынц 25 сывӕллоны. Иуты ногӕй къӕхтыл лӕууын кӕнынц стӕджы сӕстыты фӕстӕ, иннӕты операциты фӕстӕ. Ис дзы неврологон низтӕй рынчын сабитӕ дӕр. Дзеранты Инна ныртӕккӕ ам ис къуырийӕ фылдӕр. Ацы бӕрӕгбон ӕм ӕхсызгон фӕкаст. Ӕз ам дӕн иу къуыри ма абон хъаздыстӕм, уыди хъӕлдзӕг, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Сывӕллӕттӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты акци «Мы вместе» регионалон штабы бархионтӕ. Семӕ ӕрбакодтой сабиты уарзон мультипликацион кинонывты хъайтарты. Алырдӕмты хъуысыд зард, кафт ӕмӕ хъӕзтыты хъӕлдзӕг уынӕр. Уӕдӕ ӕнӕадджын лӕварӕй дӕр ничи баззад. Алкӕмӕн дӕр уарзон адджинаг, салдӕг. Ныййарджытӕн дӕр ӕхсызгон у ацы мадзал. Уыдон дӕр ӕрвылбон ам сты сӕ сабиты мхуызон. Айдагъ сывӕллон нӕ уыди, фӕлӕ мӕхӕдӕг дӕр тынг тыхст уыдтӕн, уымӕн ӕмӕ бирӕ сагъӕстӕ сӕрзонд уыди, бирӕ мӕт кодтон, ныййарджытӕн дӕр бирӕ феххуыс вӕййы уый, ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ сӕ тыхстытӕй дӕр ӕрсабыр вӕййынц. Уымӕй уӕлдай бархионтӕ реабилитацион хайадӕн балӕвар кодтой телевизор. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст сабиты нӕниздзинадыл хорзырдӕм сахаддзӕн. Бацархайдтам, цӕмӕй абон сывӕллӕттӕн сӕ бон барӕсугъд кӕнӕм, уый тыххӕй ма йӕхи чи фӕдзӕбӕх кӕны, уыцы сывӕллӕттӕн канд дохтыры хӕс нӕ хъӕуы, фӕлӕ хъуамӕ йӕ уд дӕр улӕфа, хъуамӕ фылдӕр худа, ӕмӕ иумӕйагӕй ууыл кусӕм, цӕмӕй сӕхи адзӕбӕх кӕной, цӕмӕй фылдӕр худой ӕмӕ се нӕниздзинад фидардӕр уа. Ахӕм мадзӕлттӕ акци «Мы вместе» регионалон штабы бархионтӕ арӕх саразынц. Ӕрӕджы лӕвӕрттимӕ бабӕрӕг кодтой онкологи, гематологи ӕмӕ фтизиатрийы хайӕдты чысыл пациентты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы сывӕллӕтты аивӕдты галуаны байгом скъоладзауты сӕрдыгон лагерь «Фидӕн». Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм ацы аз фылдӕр сывӕллӕттӕ ӕрбацыдис. Ӕдӕппӕтӕй баисты ӕхсӕз къорды, аст азӕй цыппӕрдӕсаздзыд сывӕллӕттимӕ. Лагерь байгом кӕнынмӕ сӕхи тынг биноныгӕй цӕттӕ кодтой. Лагеры фыццаг фӕлтӕры фӕлгӕты бацархайынвӕнд кӕнынц ӕфсӕддон тематикӕимӕ баст туристон мадзӕлтты. Араздзысты дзы сывӕллӕттӕн алыгъуызон цымыдисаг ерыстӕ, ӕркастытӕ, алыгъуызон спортивон хъӕзтытӕ. Ам патриотон хъомылад тынг бӕрзонд ӕвӕрд у. Бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацыдис ӕмӕ сын бацӕттӕ кодтам, нӕ бон цы у, уымӕй, цӕмӕй сӕ алы бон дӕр сын суа цымыдисаг ӕмӕ алы сывӕллон дӕр бахъуыды кӕна йӕ уыцы бон ӕмӕ уыцы ахастдзинӕдтӕ кӕм вӕййынц, сывӕллон исты куы бахъуыды кӕны, уӕд ӕм тырнындзинад хуыздӕр разыны. Цӕгат Ирыстоны байгом бархионты проект «Челлендж три шага», зӕгъгӕ, баиу кодта Уӕрӕсейы регионты скъоладзауты. Акцийы руаджы фӕфылдӕр сты ӕххуысцух бинонтӕм фӕкӕсыны мадзӕлттӕ. Ног проект пайда хӕссы ӕнахъом сывӕллӕтты ӕхсӕнадон архайдӕн, бархионты змӕлд та кӕны хъомысджындӕр. Проекты фӕрцы раргом вӕййынц сабиты хуыздӕр миниуджытӕ ӕмӕ хъӕппӕрисджындӕр фӕсивӕд. Мадзал ӕххӕстгонд цӕуы ӕртӕ къуырийы ӕртӕ къӕпхӕны фӕткмӕ гӕсгӕ. Всероссийская акция. Бархионты ӕппӕтуӕрӕсеон акци сывӕллӕттӕн арӕзт цӕуы дӕсӕм аз. Чи дзы архайы, уыцы регионты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Бархионты куыстӕн ацы акци у пайда, уӕлдайдӕр та ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыцы бинонтӕн. Абон реабилитацион центр «Доброе сердце»-йы сарӕзтой, нӕ хъомылгӕнинӕгтӕ кӕм бацархайдтой, ахӕм челлендж. Хъӕуы Мамсыры-фырты уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзарыл фӕзынд Черчесты Станиславы сурӕт граффитийы хуызы. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ дзы ацы ныв фӕзынд Европӕйы чемпионаты агъоммӕ. Нывы Черчесты Станиславы уӕлӕдарӕсыл Уӕрӕсейы герб, йӕ фӕйнӕфарс нӕ горӕты зынгӕдӕр бынӕттӕ. Нывы бӕрзӕнд 15 метры, йӕ уӕрх та 16 метры. Футболистты ахӕм хуызы нывтӕ ма фӕзындзысты горӕттӕ Братск ӕмӕ Балашихӕй. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, Черчесты Станислав Уӕрӕсейы иугонд командӕйы сӕйраг тренер сси 2016 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ нӕ футболон командӕ дунейы чемпионаты финалы йӕхи хорз равдыста. Ацы бӕрӕггӕнӕн нӕ бӕстӕйы футболы историйы нымад у хуыздӕрыл. Город Владимиры академион театры разамонӕг ӕмӕ актертӕн ацыд журналисттимӕ фембӕлд. Радзырдтой сӕ хъӕздыг репертуары тыххӕй, уыимӕ ирон театрдзауы размӕ цы уацмыстӕ рахӕсдзысты, уый дӕр. Вахтанговы номыл академион театры сценӕйыл фӕнд кӕнынц равдисын ивгъуыд театралон сезоны аивадуарзджыты цы дыууӕ премьерӕйы сцымыдис кодтой, уыдон. Ӕдӕппӕтӕй сӕ репертуары ис 42 спектаклы. Уыдонӕй равзӕрстой Уырыссаг театры техникон гӕнӕнтӕн дзуапп чи лӕвӕрдта, ахӕмтӕ. Ӕрӕджы театры бӕстыхай басыгъд, ныр фембӕлды рӕстӕг сбӕлвырд йӕ уавӕр дӕр. Йӕ разамонӕг Борис Гунин куыд загъта, афтӕмӕй ныридӕгӕн проектыл бакуыстой. Дыууӕ мӕйы фӕстӕ цӕудзӕн паддзахадон экспертизӕ ӕмӕ йӕ Уӕрӕсейы культурӕйы министрад бюджетмӕ бахӕсдзӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдайдзысты. Театр йӕхӕдӕг цӕттӕ кӕны суинаг актерты сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Ныридӕгӕн дзы кусы 46 фӕлтӕрдджын актеры. Практически не привез. Уӕззау арф философон хъуыды кӕм ис, ахӕм спектакльтӕ нӕ бацӕттӕ кодтам. Адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕнынӕн мах равдисдзыстӕм хъӕлдзӕг уацмыстӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон стъӕлф ТВ-ыл. Стаун зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.